ffilm Paid Cadw'n Dawel wedi datblygu gan randdeiliaid arbenigol ar y cyd â phobl sydd wedi dioddef traeth yn erbyn merched, camdrin domestig a thraeth rhywiol yn y gorffennol ac sydd wedi dod drwyddi. Yn y ffilm, mae actorion yn adrodd geiriau'r goroeswyr, y pethau yr hoffent ei dweud wrth y bobl a fi'n ei cefnogi wrth iddynt ddioddef camdriniaeth. Mae'r ffilm yn dangos yr effaith y gall un person ei gael drwy ofyn i rywun, wyt ti'n iawn. Mae'n annog pobl i ofyn i rywun tymaint yn poeni amdano a yw pethau'n iawn, a chefnogi'r person hwnnw drwy cyfeirio at linell gymorth a gwefan, byw heb ofn.